þessu meðferðarátaki heilbrigðisyfirvalda gegn lifrarbólgu C var hrundið af stað í ársbyrjun 2016. Það sem stemt var að því að bjóða öllum þeim sem smitaður væru af lifrarbólgu C á Íslandi lyfja meðferð á 30 ára tímabili og þessu megin meðferðarátaki er raunverulega ljúka þessar mundir. En lifrarbólga C er ein algengast orsök skorpulifrar, lifrarbilunar og lifrarkrabbameins og það hefur verið metið svo að það væru í upphafi átaksins að það væru milli 800.000 Íslendingar smitaður af þessum sjúkdómi. Helsti áhættu hópur fyrir lifrarbólgu C í flestum vestrænum ríkjum er fólk sem spreita sig með vímuefnum í æð. Já, heilbrigðisyfirvöld hafa lagt verkefninu til fé, alltaf 150 milljónur á ári í þessi þrjú ár, en auk þess að þá lagði lyfjafyrirtækið Gilead til lyf til verkefnisins og á þeim tíma sem þegar verkefni fór á stað þá var áætlað markaðsverðmæti lyfja sem fyrirtækið var tilbúið að leggja mörgum alltaf 10 milljarðar. En að þessu verkefni hefur komið fjöldi fagfólks og þarna erum víðtæka þverfaglega samvinnu að ræða. Landspítalinn er miðstöð þessa verkefni sem auk þess hefur er sjúkrahúsi Vogur okkar helsti samstarfsaðili. Okkur hefur tekist að þessum tíma, þessum þremur árum, að ná til lang flestra smitaðra einstaklinga og þannig að þetta hefur vakið mikla athygli erlendis og við höfum farið víða til að kynna þessa niðurstöður á ráðstefnum og það eru margir sem leiða til okkar hér á Íslandi það hvernig við höfum borðið okkur að við þetta verkefni. Alþjóða heilbrigðismálastofnun lagði fram þá stefnu árið 2016 að þjóðir heimsætti að stefna að útrýmingu lifrarbólgu C sem meiri háttar heilbrigðisvár og í því felst 80% lækkun á fjölda nýra tilfella og 65% lækkun á dánartíðni og þá er miðað við að ná þessu markmið árið 2030. Ég held að þessi óvægt að fullir að það er engin þjóð í veröldinni nær því að ná þessum markmiðum heldur en Ísland eins og staðan er í dag. Það gæti hugsanlega orðið 2020 en tími verður það að leiða það í ljós. Þó að megin átaksverkefninu sé það bil að ljúka þá er mikilvægt að fylgja þessu vel eftir og sofna ekki á verðinum. Við þurfum að halda áfram að skima áhættuhópa fyrir lifrarbólgu C og vera tilbúin að setja þá sem kunna greinast með nýtt smit strax á meðferð og eins er mikilvægt að halda áfram aðgengi að fíknmeðferð og öflugri skaðaminnkandi aðgerðum en það hefur líka verið eitt af því sem við höfum beitt okkur fyrir í þessi þrjú ár. Á þessum tímamótum að þá verður haldið málþing á læknadögum í Hörpu mánudaginn 21. janúar og á þessum málþingi þá mun heilbrigðisráðherra flytja ávarp, við munum fara yfir stöðu verkefnisins, árangri, við munum fá erlendan gest Margaret Hellard sem er smitsjúkdómalækni frá Melbourne í Ástralíu og hún ætlar að fjalla lifrarbólgu C og sem á svona breiðum grundvelli og hvaða lærdóm megi draga af meðferðarátaki á Íslandi og Ástralíu og víðar sem og setja þetta í svona samhengi. Við munum líka fara yfir mögulegan árangur og áhrif á lýðheilsu Íslendinga, við munum fara yfir ræða hvað lærdómi getum dregið af meðferðarátakinu varðandi heilbrigðisþjónustu við fólk sem sprauta sig með vímuefnum í æð og fleira. Ég held að við getum lært margt af þessu verkefni um það hvernig nálgast megi fólk sem við fíkn vandastríða í samt við heilbrigðisþjónustu.